Buenas tardes amigos, ¿cómo estamos? Aquí tenemos una secadora General Electric. Una secadora General Electric, esta es modelo. Aquí tenemos el modelo. Esta secadora sí funciona todo bien, nomás que dice el cliente que a veces le hace un ruido muy fuerte, que empieza a raspar muy feo, y me la trajo para darle un servicio. Nomás que yo ahorita le puse ropa y todo para ver si con el peso le escucho el ruido, pero no le he podido sacar la falla que me está diciendo el cliente. Pero en este caso le estamos cobrando por un servicio. Le voy a hacer un servicio completo, y ya que la abra y la inspeccionemos, vamos a mirar a ver si tiene alguna parte dañada ahorita que la abra. Y ya si tenemos la parte dañada, pues ya le hablamos al cliente y le decimos, depende de lo que miremos adentro. Entonces ahorita, primero que todo, vamos a hacerle un servicio completo para que se elimine cualquier ruido que tenga internamente en las poleas o en los corredores. Primero que todo, pues vamos a desconectarla de la corriente. Una vez que la desconectemos, le voy a sacar lo que viene en la ropa. Vamos a quitar dos tornillos que tenemos en esta parte aquí. Tenemos uno, tenemos otro. Cada lado están metidos para arriba. Los vamos a quitar con un desarmador de estrella. Vamos a quitar esos dos tornillos, levantamos la tapadera y la jalamos hacia arriba y ahí sale. ¿Okay? Ahora nos venimos por la parte de aquí adentro. Aquí tenemos un tornillo de estrella también. De igual manera tenemos otro en esta parte aquí. ¿Okay? Lo quitamos. Una vez que lo quitemos, vamos a agarrar este con cuidado y vamos a sacar. Vamos a tener cuidado porque tenemos lo que viene siendo el enchufe ahí abajo, el switch de la puerta. ¿Okay? Pero aquí rápidamente, a lo mejor este es el problema que tiene el cliente. Miren, por ejemplo, esta guía que tenemos aquí, este plástico, así debe estar otro aquí, ya se desgastó, y aquí tengo otro, ya se quebró. Entonces se nos está desgastando lo que viene siendo el aro. Es por eso que escucha el ruido el cliente. Cuando le echan mucha ropa mojada, pues pesa más y empieza a raspar todo lo que viene siendo esta parte, y se está acabando el tambor. Para quitar completamente la tapadera, tenemos este protector aquí. Pues ya se me soltó. Tenemos este protector. Que lo voy a recargar en el diablito y se peló. Tenemos el protector aquí tenemos los dos cables. ¿Okay? Este lo podemos desconectar. Entonces, pues ya quitamos lo que viene siendo toda la tapa. Ahora sí, nos vamos a venir a la parte de aquí abajo. Ya miramos lo que viene siendo la falla que tenemos ahí, que ahí puede ser el problema, pero pues
Ahí se mira poco cochina la secadora por dentro, como pueden ver. Entonces lo que vamos a hacer, vamos a quitar lo que viene siendo la polea, esa que miramos ahí. Vamos a meter la mano y quitar la banda de esa parte. Ok. Voy a ver si les puedo poner el teléfono por aquí así. Pues no. Ahí traté de acomodársela más o menos. Mire, vamos a mover la polea. Vamos a meter la mano por aquí. Y vamos a jalar la polea hacia abajo. La jalo hacia abajo. Y ahí vamos a sacar la banda hacia para mi lado. ¿Ok? Ahí así. Entonces ahí es que aquí puedo meter la otra mano, pero no la quiero meter porque les voy a estorbar. Ahí está. Ahí ya salió. Ahora sí. Bueno, chavos, le vamos a pegar una aspirada. Y ahorita le hablé al cliente para decirle de la parte. Le voy a pegar una aspirada. Bueno, chavos, pues ya le pegamos una aspirada ahí. Ya parece que quedó más o menos. Le voy a echar de esta grasa a la polea esta. Ya trae, pero le voy a echar un poquito más para que corra bien. Ahí está.
Le voy a echar poquito aquí en el motor. Un poquito acá. Ahí está. Ahí está, chavalones. Entonces, lo que vamos a hacer ahora, le vamos a poner aquí, le vamos a echar otro chorro, miren, en esta parte aquí. Aquí es donde corre. A eso. Ahí entra lo que viene siendo esta parte de la tina. ¿Okay? Entonces ahí también debe estar engrasado. Esta parte también la vamos a echar. Así. Bueno, chavos, pues entonces ahora tenemos, ya vimos ahorita que estaba dañado esta parte. Esta parte la vamos a quitar así. De esta manera se levanta este gancho. Ahí está, y ahí sale, ¿ok? Estos ganchos pegan arriba y ahí sale. Esta parte se reemplaza, o también pueden reemplazar todo, pero en este caso no me voy a reemplazar esta. Vamos a pegar una aspiradita. Ahora sí tenemos una parte nueva que la vamos a poner. Vamos haciendo pin. Bien, chavalos, pues ahí disculpen, tumbé la cámara. Vamos a poner esta parte aquí. Se engancha aquí así. Adentro aquí. Ahora vamos a meterlo al otro lado acá. Y ahora sí, ponemos en la guía. Que entre bien. Ahí está. Ahí tenemos nuestra parte nueva, chavalos. Ahora le vamos a poner los plastiquitos que les decía que es el número parte, por si los quieren ordenar. Pero también ya venden todo el kit. Estos, ok. Estos entran primero del, o como los quieran poner, entran en el hoyito este que tiene aquí la guía. Este orificio entra en el piquito este. ¿Sí? Y ya luego se mete así. De igual manera el otro que le sigue aquí,
Este entra para adentro, agarra el piquito y se mete para allá. Así. De igual manera el otro se mete para allá. Y así lo vamos a poner. Es que ando grabando y no lo puedo poner. Y bien, chavos, ahí quedó la parte nueva. Ahora sí vamos a poner todo para atrás. Bueno, chavos, pues ahora sí vamos a poner todo hacia atrás. Vamos a poner la tina. Ensamblada. Ahora sí vamos a poner la polea, la banda. Ahí está listo. Ahora sí vamos a poner lo que dice la tapadera enfrente. Recuerden hay que conectar los cables que desconectamos. Así chavos, pues vamos a poner la tapadera enfrente. Aquí está lo que le pusimos nuevo, donde corre el tambor. Y ahora sí vamos a poner los tornillos. Y bien, chavos, ya que le ponemos los tornillos, vamos a poner la tapadera arriba. Bueno, pues no la vamos a poner así, la voy a conectar para que miren cómo está girando ahorita. Y bueno, chavos, pues ahí la conecté. La vamos a prender. Y ahí está girando. Siempre le voy a agregar poquita grasa en los plastiquitos que pusimos aquí, para que esté más lubricadito, que no esté muy seco, ¿ok? Ahí está, chavalones. Silencita. Bueno, chavalos, pues así le podemos dar un servicio a una secadora. Espero les sirva el video. Háganle like, háganse miembros. Ahí tengo videos exclusivos de reparaciones de refrigeración. Hacemos todo tipo de reparaciones para los que son nuevos. Ahí tenemos varios videos en mi canal. Saluditos, cuídense, que pasen, andamos de parte de su amigo el viejón, chavalones. Ahí estamos, saluditos.